mise Deàrrsadh, tha mi 25 bliadhna a dh'aois, tha mi a' fuireach ann an Càrlabhagh agus 's ann à Càrlabhagh a tha mi. So 's ann aig DR a tha mi an-diugh, tha sinn a' feitheamh a dhol tron a' bhaile an-dràsta, tha sinn a' dol dhachaigh a-mach gu Calmax le Lord Stu. 'S e latha gu math mì-chàilear a th' ann, chan eil e math idir, tha an t-uisge ann, ach co-dhiù, sin mar a tha. Dè tha a' còrdadh rium? Och, uill, tha fear bhon, uill, tha fear bhon a tha mi a' faighinn a-mach, 's tha mi a' faighinn timcheall, 's tha mi fiù dràibheadh làraidh, that's it, sin e. Ma tha mi a' dràibheadh làraidh no bus, tha mi toilichte, tha Gàidhlig agam air an aghaidh agam, so tha mi a' faicinn eilean, tha mi a' faicinn tòrr dhaoine, is tha mi a' faighinn timcheall an àite, tha mi 's dòcha a' faighinn àitean nach robh mi a' smaoineachadh gun robh mi ann riamh, ach tha e math, tha e math mar sin, ach nuair a dh'fhàg mise sgoil, cha robh càil air m' inntinn ach dràibheadh. Sin an rud a bha mi ag iarraidh a dhèanamh, dràibheadh làraidhean, dràibheadh busaichean, no càil sam bith. Ach fhuair mi ceàrd an toiseach, fhuair mi ceàrd plumair aig Alec Murray's, agus, ach bha mi a' dràibheadh làraidh sin cuideachd, bhon aig an àm cha robh dràibhear aca, 's bha dà làraidh aca air an rathad, so bha mi a' dràibheadh làraidh aca an uair sin, son greiseag. Tha, it's yes, ach an uair sin nuair a chrìochnaich mi an tìde agam aig Alec Murray's, an uair sin thòisich mi aig DR, agus tha mi air a bhith ann bhon uair ud. Tha forklift an seo a' feitheamh rinn, tha e a' dol a thoirt dheth dà lift pòlaichean. Pòlaichean son an nigheadaireachd, so. Tha mi a' dol a chur orm seacaid. Agus thèid mi a-mach a dh'fhaicinn dè tha ag ràdh am miotagan. Cha robh mise son an eilean fhàgail riamh, cha robh riamh, agus nuair a bha mi ag obair aig Alec Murray's, dh'fheumadh sinn a bhith a' falbh gu Inbhir Nis air block release. Bha sinn a' falbh son trì seachdainean a h-uile dàrna mìos, agus, oh, bha sin, it was just awful. Cha robh, bha mise a' gabhail air a' ferry ag iarraidh dhachaigh, dol a-mach seachad air Àirnis. Bha mi, oh, yeah, bha mi ag iarraidh dhachaigh, bha mi, cha robh licence agam an uair ud, so bha mi air am bus, bha mi air am bus dol a dh'Inbhir Nis agus, oh, tha cuimhne agam, aon Shabaind a' falbh an uair sin, bha mi a' gabhail 's a' gabhail 's a' gabhail air am bus agus air a' ferry ag iarraidh dhachaigh. Oh, chan eil ùidh sam bith agam a' falbh, tha gu leòr an seo. Sin am problem, a h-uile duine a' falbh, tha a h-uile duine a' dèanamh às, tha iad a' dol dhan an sgoil, 's an uair sin tha iad a' dol dhan a' uni, 's tha iad a' falbh. Chan eil, tha iad a' falbh, 's dòcha, a' dèanamh degree air choreigin, dè th' aca an uair sin, chan eil càil. But sin e, tha mi a' smaoineachadh, dh'fheumadh a h-uile duine fuireach air an eilean, gu leòr obair an seo. Feumaidh an eilean daoine. Yeah. Tha mi anns a' fire brigade ann an Siabost cuideachd, so ma gheibhinn taigh, dh'fheumainn taigh fhaighinn anns an area sin, so tha, son, ma bha mi a' dol a-mach gu Steòrnabhagh, dh'fheumainn fàgail a' fire station ann an Siabost, so chan eil mi son sin a dhèanamh idir, ach tha mi toilichte gu leòr ann an Càrlabhagh. Tha pad math againn thall an sin. Yeah, sin am fear, living the dream, a h-uile càil agam. Tha an càr agam, 's am bus, làraidh, 's am pickup agam fhìn, 's an trailer agam, a h-uile càil a tha mi ag iarraidh, tha seo. Yes, yeah, sin mar a tha. Ag èisteachd ri na dùrachdan, dràibheadh timcheall an eilein, ag èisteachd ri na dùrachdan. Yeah.